Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa MCS TV channel-ona. Dakemina da·alba na·simangna topic-ko ra·baenga. Ian supplement video-mon. Supplement video da·al anga course ka·baijok. Iako na·simang video-ko a·bachengoni bojotona niangbo. Na·simang uina man·gen aro ma·sina gita man·gen. Aro da·osa na·simang angni video-ko nigenchimode, ba gital mande ong·genchimode, na·simang sakantian gisik ka·tong mikchi ka·sagenchimode, na·simang ia bell icon donga, uko tepe donatna gita man·gen. Jedakode angni video upload ka·on notification sokangna man·a gita mo. Ian da·alo anga business-ni supplement food-ko ra·bataijok, anga na·simangna mesokatgen. Ia curcumins, ia curcumins ia ra·bataiaha. Ian curcumins paidakana nama. Ia paidakarangode ko te·rimona dapataiba namaia. Aro ia uchil paidakachim ia namjok. Iakina maichi namgen namatgen ine chanchiachim, jajrengachim indiba ia curcumin-ko ringachi anga da·ode ia uchil paidakaba nama, ia ka·ma gimikan paidakachim. Ia curcumin ronge nama. Ia supplement food business-ni. Ia spirulina. Ia spirulina name nama. Iaba na·simangna skang video tariataha ia spirulinade. Namen iako ringode nama aro be·ena healthy ong·a aro pilak dakanirangkon champengna gita man·a. Aro mi, iako ringjokode mi cha·naba nangja mo, cha·naba nangja, okriatja ide. Iako ringode, spirulinako ringode. Ia bilongen dakchaka ia be·enni nanggnina. Ia flax oil, ian an·chingni cha·atenggipa, ringatenggipa, an·chingde matchu mitima, wak mitima, do·o mitima dakgiparang cha·mo. Unigimin ia an·chingni cell-rango, a·kolrango, an·chingni cha·atenggipa mitimrangchi cell-rangko dapingana, a·kolko dapingana. Iara, ia flax oil-ara, ian dake chonchongipa cell-rangko dapinggipako, ia flax oil-ara jrongachkara ne, jrongachka. Ia nama, bilongen an·chingni be·enni bakko healthy ong·e rakkiatna gita man·a. Ia jin minggittamsan ra·baia. Ia minggittamni damo 2800 gakane. 2800 ia minggittamni dam. 50 dollar-rasa, ia 50 dollar-rasa, kg 3-a. Iasan video-de na·simangna uiatanide, kal·atanide, next time-o na·simangko grongtaina jok. Unigimin ianon angni video-ko dongna namnika, pilakkon mitela. Bye bye.